Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup eneka junai dibo. Chief Minister Neiphiu Rio pra aji Kohima te State Level Teachers Day grace kuri dishe aro 20ta teachers ke State Teachers Award 2022 dishe. Rio pra etu occasion te koishe ki teaching toh ekta bishi noble kam ase. School Education Department ke diktar thakia kunuba share kuri kena koishe ki etu department toh state te employee sobse bishi thakia second place te ase. Teacher student ratio laga opor koishe ki state te 1 by 12 ase, kintu national average toh 1 by 27 aro sorkari schools khan te 1 by 7. Government teachers khan ke Rio pra koishe ki tai khan aro department pra kinika private schools khan ke bi bhal kuribole paribo bhabna kuribi koishe. Teachers khan ke recruit kuria opor te koishe ki sorkar pra etu ke aru bi transparent banabole koshish kuri ase, sob candidates ke equal opportunity dibole karne. Important role in making their students a responsible and contributing citizens. You, as a teacher, are shaping the future of our society, our state, and our country. As we celebrate Teachers' Day and acknowledge your contribution, it is also a time to introspect, retrospect, and plan for the future towards making a better future. Among other initiatives, we are starting a digital teacher's diary today. This would enable government teachers to record their programs in classroom teaching learning transactions. I'm sure that with this tool, the teachers and the department will show an improvement in their performances. We will also be launching a teachers' attendance monitoring system as part of the World Bank program in the days to come. School Education laga advisor KT Sukhalu pra teachers kun proxy rakhi ase, etu khan ke koishe ki tai khan bia role model dikhai ase aru students khan laga future logote bia kuri ase. Tai koishe ki teachers khan kun kam kuribole mon nai, etu khan resign kuri lobo lage aru DC khan sob ke strict action lobi koi kena mangishe. Sacrifice that they gave to bring up a better generation of students, a better generation of leaders. So I also join all the people here in congratulating and thanking the teachers. May you all continue to do your good job and bring up a better generation of Naga youths. In the words of Dr. APJ Abdul Kalam, the purpose of education is to make good human beings with skills and expertise. Enlightened human beings can be created by teachers. Teachers play a key role in shaping the future. They guide and shape the destiny of the students. Teachers influence the mind, thoughts, and lives of students, which in turn impacts the growth and direction and development of society. In Nagaland, there are more than 31,000 teachers serving in government, private, and central schools. The present progress of the state can be credited to the dedicated teachers who have shaped and molded the leaders and thinkers in our society. And we are grateful to them for their commitment and service. Rio pra etu event te Teachers' Day flag ghurai dishe aro TM Government Higher Secondary School pra national anthem gai dishe. Program tu teachers aro students khan logote state laga dignitaries bishi attend kurishe. Kunuba moina pra taxi drivers khan laga khilaf te bishi attack hoi thakia opor te chinta janai kena All Nagaland Taxi Association Headquarter Kohima laga President Seze Sethvityo Solo pra Monday de Hornbill TV ke etu hadsa khan laga opor te khota kurishe. August 15 te hadsa ekta koi kena duita manu pra Shortcut 10th Mile te jobordosti taxi ekta rukhai kena passengers khan logote poisa demand kuri kena tai khan laga phones khan loi lua koishe. Etu nishina August 30 te bi tinta manu firearms loi kena taxi ekta Medziphema pra Pherima bosti te hire loi ja piche te driver ke Tsiphema Model Village laga entrance gate osor te mari kena gun point pra tai laga saman khan chor kuri lua jani paishe. ANTA headquarter Kohima pra enika hadsa ke condemn kurishe. Aro enika gondogol toh society te place nai aro kun enika kam kuri ase etu khan ke strong warning dishe. Bishi stern action tai khan ke opor te lobole. Khan ke awareness ekta dibo mon thake tu ami khan taxi association, ami khan rati rati kiman baji hoile bi ami khan tu public service karne bola ase. Etu karne eneka situation apuni khan kunba jaga te dikhi se koile bi sobse juldi ami khan ANTA helpline ekta ase, etu te information dibi so that we can be also aware aru swift action bi lobo paribo. Aru etu taxi khan te ena hua ase koile bi apuni khan mon chinta nokuribi, ki ki hoile bi security reasons karne ami khan ANTA association bi administration khan logote sob coordinate kurina kam. Hiring system kun gari khan ja ase koile ami khan every unit te etu passengers khan la details khan lui, etu koina ami khan every unit khan ke information pathai, administration khan ke etu case tu thoroughly through kuribi aru ki section act te ase culprit khan ke sobse juldi te apprehend kuribi koina request kuri. Ami khan administration aru government ke request kuri ase, not just once, etu every month, every month nohole every week bi ami khan etu face kuri ase. Kunba tu report bi kuri ase, kunba report bi nakuri kena ase. Ami khan administration khan, especially to the taxi drivers, ami khan security lagi ase. From Dimapur, Kohima, Wokha, Dimapur ekla nohole, all over the state, related case, Zunheboto, Mokokchung khan bi ami khan case bishi enaka face kuri ase. Etu karne etu lightly nolubi, ami khan association phale ami khan bi etu culprit nohole kun kun ena kuri ase, etu khan ke bi warn kuri ase. Ami khan etu para chupchap nabuhibo. Aru dhurise koile ami khan bi ki action lobole ase, ami khan bi kuri dibo. Etu karne ami khan appeal kuri ase to the administration. Just September 3 te ami khan press release ekta dishe regarding this two incident, one in 10 Mile Road, Wokha Dimapur Road, aru ekta tu Medziphema case duita related te. Etu case related te Mister Pelevitio, Wipro driver, ANTA member ekta ke date 30 September 2022 te tinta manu tai la gari hire kuri kene Pherima village te lui jaise. Tate lui ja time te tai ke gun point te rakhi kene tai la poisa, tai la belongings khan, mobile phone khan pura lui luise aru tai ke bishi bia para mari dise. Aru ekta second case tu 10 Mile rasta Wokha Dimapur Road. Duita mistri para gari tu rukhaise, 10 Mile rasta para rukhai kene passenger driver ke poisa mangise. To driver poisa nathake aru passenger duita ke dhamki khan di kene tai jun la mobile phone khan pura chini luise. With firearms kena ase na? Oh, yeah, yeah. So, like, was the driver not aware about that? Like, Tai najani kena thakise, rati te thakise na, okay, around 6:30. Acha, acha. That means passenger details too, I think it's mandatory more like, Hoi, hoi. Hiring system ja khan na, yeah, especially rati khan. Taxi Association Kohima recently stated that there has been an alarming increase in cases of attacks against the taxi drivers in the recent months. ANTA Kohima President Dizevitio Solo spoke to Hornbill TV on the sequence of the incidents. It may be also recalled that Solo issued a press release on Saturday, drawing the attention of the government, administration, concerned department, and the public on two recent cases where taxi drivers were subjected to robbery and physical abuse at the hands of some unidentified miscreants. After talking with ANTA president, he mentioned that the association will take strong action. The association also appeals to the state government to expedite inquiry into the matter as early as possible. Zunheboto District Education Officer pra aji Town Hall Zunheboto te District Teachers Day Celebration Program organize kurishe. Guest speaker EAC Vikhe Tule pra program te khota kure homoi district awardees khan ke congratulate kurishe aro teachers khan pra hard work kuria toh kun logote bi compare kuribole naparibo koishe. Tai pra students khan ke teachers ke respect kuribi koishe aro chuti kiba challenges aro issues khan thakile teachers ke rely kuri kena problems toh tai khan ke share kuribi koishe. This is the indication, the hard work being put by the teachers of the Zunheboto district. To all the students present here, you should always respect your teachers. Whenever you are faced with any issues or challenges which you are unable to share with your parents or your family, you can always rely on your teachers because they are your second parents and they will always be there to help you. And to the teachers present here, you have my respect. As a teacher, you interact with the students on a daily basis. They see you, you work together with them, and they see you as a role model. So I urge all the teachers to live your life with dignity and honor, so that the students, they may look upon you and they may aim to become someone like you, so that our society can become a better place. Rajiv Gandhi University Teachers Association khan tu aji university authorities opor te tai khan laga long standing demand address nakuria karne protest kurishe. Lockdown homoi te tai khan ke tinta moina karne leave of absence apply kuribi koi kena issue kurishe. Etia tu association khan pra demand kuria tu itu laga time tu hisab kuri dibo lage, kile mane tai khan tu ghor te buhi kena online mode pra kam pura kurishe. Etu logote tai khan laga increment withhold te thakia bi release kuri dibi koi kena demand kuri ase. नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। We want justice. We want justice. We want justice. Long live. Please. Justice for teachers. Teacher hai. Long live. Long live. Long live. Long live. We want justice. We want justice. We want justice. Long live. Aji Kohima Cultural Hall te State Level Teachers Day celebrate kura homoi Chief Minister Neiphiu Rio pra HSLC examinations 2020 to 21 laga top 50 students ke Chief Minister's Meritorious Students Fellowship Award dishe. Etu logote Chief Minister pra Nagaland Reading Festival, Digital Teachers Diary aro ASSET Question a Day bi launch kurishe. Occasion te khota kura homoi Chief Minister pra koa tu Digital Teachers Diary initiate kuria tu government teachers ke classroom te tai khan laga teaching learning transaction record kuribo dibole aro performance improve hobo dibole nimite launch kuri kena ase kuishe. Tai pra proxy teaching opor te condemn kurishe aro etu practices tu nakuribi koishe. Government khan tu joldi teachers attendance monitoring system launch kuri kena teachers laga attendance improve kuribo koishe. Principal Director, Directorate of School Education, Thavaseelan K, IAS pra koa tu Nagaland Reading Festival tu school leaders innovations laga statewide celebration ase koishe aro etu festival tu Diksha pra host kuribo koishe. Important role in making their students a responsible and contributing citizens. You, as a teacher, are shaping the future of our society, our state, and our country. As we celebrate Teachers' Day and acknowledge your contribution, it is also a time to introspect, retrospect, and plan for the future towards making a better future. Among other initiatives, we are starting a digital teacher's diary today. This would enable government teachers to record their programs in classroom teaching learning transactions. I am sure that with this tool, the teachers and the department will show an improvement in their performances. Foundational literacy and numeracy. Many actors in the education system have implemented programs for basic reading, writing, and arithmetic. The Nipun Bharat initiative has translated this vision into action for both schools and communities. Nagaland too has come up with a roadmap for its journey towards attaining these literacy and numeracy objectives by 2026-27. The recent launch of the Vidya Amrit initiative by the Ministry of Education, Government of India, allows us to create achievable milestones in this journey. Vidya Amrit's focus is on micro improvements or small steps that build excellence in schools. Any statewide effort also has to begin by recognizing the potential activities that school leaders, as experts of their own schools, can do to improve learning outcomes for students. This Teachers' Day, therefore, we are commencing the Nagaland Reading Festival with the government school principals and headmasters to convert our roadmap into reality. The Nagaland Reading Festival is a statewide celebration of school leaders' innovations. Its theme is Love for Reading. It's an occasion for principals and headmasters to design and implement activities that solve their students' reading challenges. Life Insurance Agents Federation of India members khan sob desh te agitation kuria nishina Life Insurance Corporation Dimapur branch bi rest day to black day mani kena agitation kuri ase, alag alag demand kuria de support kuri kena. Hoibi ground report sabo reporter Adona logote. Joint Action Committee! Zindabad! Joint Action Committee! Zindabad! Joint Action Committee! Zindabad! Agent Union! Zindabad! Agent Union! Zindabad! Agent Union! Zindabad! Life Insurance Agent Unity Zindabad! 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 Life Insurance Agent Unity! Zindabad! Zindabad! Life Insurance Agent Unity! Zindabad! Zindabad! Sob India te Life Insurance Agent Federation of India Joint Action Committee khan pra etu ekta demonstration tai khan ekta demand kuri kena September 1 pra suru kuri kena ahi ase. To aji Dimapur branch te bi yate agents khan jama kuri kena aji September 5 te black day ase koi kena demonstrate kuri kena tai khan aji yate sob manu bi office tu khuli ase, hoile bi tai khan laga kam tu cease kuri di kena tai khan aji bi black day mani kena demonstration jai ase. Etu opor te tai khan laga demand bi ki ase aro tai khan ki demand kuri ase aro agitation bi kinika loi jabole ase, etu apni khan ke olop koi dibi. Dhanyabad. Moi khan Dimapur branch pura aji din te black day mani ase. Etu not only Dimapur branch, all India basis Life Insurance Agent Federation of India Joint Action Committee pura step loi kina ase. Aru etu din te ami Dimapur nohoi kina pura whole India aji black day, rest day aru black day duita bi ami khan kori ase up to evening 5 tak cholibo. To ama khan demand hoise, ama khan customer nimite ami khan kobo lage, customer nimite kun kobo? Customer to LIC agent purai customer ahe. To itu customer agent ke, customer nimite bi ama khan loan juntu ase 9.5% ase, itu decrease koribole ami khan demand kori ase. Customer nimite GST juntu ase, GST bi withdraw koribole ami khan appeal kori ase. Ami khan etu appeal kora to ama khan Government of India, Life Insurance Corporation of India, aru insurance laga head of the department, IRDA logote bi ami khan appeal kori ase. To ama khan mainly hoise customer service. Itu karone customer ke ama khan sai kina customer phale bi demand, itu demand ase. Logote customer logote bi ami khan 1956 pora agent khan eku na koi kina LIC ke din bhor rat bhor ami khan agency kori kina ta khan ke fulfill kori ase. Aji Life Insurance Corporation of India ekta financial company, India bhitor te sob pora dangor financial company ase, apni khan jane. Hoile bi ama khan din rat kam kori kina, mehnat kori kina bi ama khan iman eku napa hoise. Only commission, itu bi commission jene tene. Hoile bi ama khan gratuity, ami khan provident fund, ama khan apnar mediclaim, itu khan ami khan barabo nimite ami khan demand kori ase. Ami khan charter demand bishi ase, hoile bi ami khan charter demand lomba ase. Demand to ami khan bishi bar di kina ase, hoile bi government logote di kina bi ama khan iman din to success hua nai koi kina, etia Joint Action Committee, LIAFI, All India LIAFI pora, Life Insurance Agent Federation pora etu step loi kina aji din to Black Day aru Rest Day duta bi ek logote manai ase. To apni dekhise, sob ami khan black badge pori kina ase. Ki nimite? Kile Black Day ami khan manga. Ama khan demand aru ase. Ama khan demand kobole hole bi bacha khan nimite ama khan education ama khan iman sal sal, aji 25 sal, 30 sal tak ami khan kam kori kena ase. Kintu ami khan bacha khan mane medical, mediclaim nai. Only ami nimite, ami spouse nimite, hole bi bacha kot ase? Bacha to ami porai bacha aise na. To bacha nimite bi ekbar bhabibo lage. Bacha khan mediclaim to kot pabo? To bacha khan nimite ami khan to commission holder, only condition commission holder. To ami khan kot jabo? To itu pora bi ami khan protest kori ase. Itu khan bacha nimite bi health insurance hobo lage. Logote bacha nimite bi education loan bi ami khan ke dibo lage. Itu khan ami khan demand ase, aru demand bishi ase, hole bi lamba chora demand ase. Iman din 1956 pora etia tok to demand ami khan to bishi koi kina ase, kintu ami khan kunu rokom help pa nai. Gotike ami khan date 1st September to 7 September ami khan Insurance Week mani thake every year. But this year ami khan to Black Day mani kina ase Insurance Week to. Ekta organization nohoi, yate charta organization mili kina ase. Itu nimite Joint Action Committee bani kina ase. Joint Action Committee ke matibo lagibo, ekeloge matile tali solution hobo. Kintu iman din tok jetia pa nai ami khan, etia to lomba hobole kotha ase. Hole bi jodi September bhitor te solution na hoi, hole bi itu September pora November, December bi jabo pare, itu agote bi jabo pare. Ami khan etia to peaceful demonstration kori ase, etia peaceful demonstration hisab te jai ase. Life Insurance Corporation tu manu ke life insurance di kena ahi thakise, kintu nijor laga agents khan ke insurance nadia nimite agents khan September 1 pra suru kuri kena takhan peaceful protest ahi ase. To takhan koi ase ki itu 1 to 7 tu tai Insurance Week mani na thake, kintu itu sal tu takhan Black Day mani kena takhan laga opor te itu agents khan tu commission ekla pai kena ahi ase koise, kintu itu opor te takhan points demand, charter of demand tu bishi ase, hoile bi gratuity, provident fund, bacha khan laga education loan, nohoile bi education loan aro medical loan bi itu dibo lage koi kena takhan certain points di kena itu demand kuri na aise. Kintu itya government bi eku response nadia nimite takhan September 7 tak jabo koise. Itu opor te bi government khan eku response, positive response dia nai koile takhan age moina te bi eneka demonstration nohoile bi taikhan la protest tu aro age loi jabo koi kena jani paise. To moikhan dikha nisna yate Dimapur branch te agents kiman ase taikhan laga kam tu cease kuri kena, rest kuri kena, taikhan black badge lagai kena, taikhan Black Day mani kena peaceful protest kuri ase. Aro taikhan demand, genuine demand tu taikhan laga demand bi fulfill kuri dibo lage, understand kuri dibo lage koi kena taikhan sob manu yate Dimapur ekla nohoi kena all over India itu jai ase. Aji karne itu ase. Moi Adonai Ere with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur. Mizoram te Myanmar laga refugees khan aro bi bishi ahi ja thakia khobor paise. Myanmar laga army pra suspected air strike maria piche te sources pra confirm kurise ki August 21 laga morning te Arakan Army pra Varang Busti te Myanmar Army Light Infantry Regiment laga 61st Company laga post ekta attack kuria kuise. Etu hadsa te manu kun bi muria nai, kintu suspect kuri ase ki etu Myanmar fighter jets khan pra air strike marise Lawngtlai district te thakia Zorinpui Busti te. Sources khan kuise ki August 31 10 baji morning te first sortie pra bomb ekta girise aro 12 minutes piche te second sortie ahi kena six to seven bomb girai dise. Bosti te thakia manu khan pulai ja piche te Arakan Army aro Myanmar Army laga mojo te bonduk pra mara mari hua jani paise. Etu laga hadsa karne Varang Bosti pra Mizoram te manu khan bishi ahi ase aro tai khan boat pra saman khan ania koi ase. Etia tak 619 Myanmar manu Mizoram laga bosti te thaki ase. Khobor ase ki duita side laga army bi muria aro jokhom pai ase. Etia Myanmar Army pra 10 jon laga jan harai dise. Tinta jokhom aro Arakan Army pra ekjon ke hari kena duijon jokhom paise. Sources pra kuise ki 60 Myanmar Army ke Varang Bosti te deploy kuri kena ase. Etu homoi 100 Arakan Army Myanmar Army post laga niche te church ekta te thakia koi ase. Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.